құдай қаласа 24-не осы умраға жол тартып отырмын. Осы жолда осы менің балам Бағдәулетім осы жаңағы қағба қадам деген жобаға қатысып осы жаңағы жолдама ұтып алған екен, соған мені жіберіп отыр. Иә, балама мың қайтара шүкіршілік, рахметімді айтамын. Бақытты болсын, өнсін, өссін, әр уақытта жүзі жарық болсын. Аллаға шүкір, енді соған мен сапаға дайындалып жатырмын. Енді мынау Арафат Тревелдің ұжымдарына көп-көп рахмет айтамын. Осындай ұжымдарды ұйымдастырып, халықтың көзін ашып, жаңағы осы Меккеге жете алмай жүрген қаншама халық бар, осы халықтар жаңағы тіле армандарын орындап жүргеніне, енді осы ұжымның қызметкерлеріне көп-көп рахмет. Жас болса да бас болып осындай ұйымдастырып жүргендеріне әр уақытта жүрегіміз ақ болсын, ниетіміз түзу болсын, Аллаға деген қадамымыз әр уақытта оң болсын.